ta hen. Tuni ka zak ding Pasian kammal in kei a ding hi ngiat ta hen. Tuni ka zak ding Pasian kammal in kei a ding hi ngiat ta hen. Amen. Na tu kik vo le. Lungdam hang ei le mete, Topa in ah cidamnate hong pia in ah, Topa mai le mi siangthote mai-ah ama hoihna Topa kammalte a gen thei lai dingin ah Topa in nuntakna hong kawm ahih manin ah a masa penpen in ah Topa tungah lungdam ko ing. Tua khit ciang tuni-in hong kihel mimal kim khat ciat mete, biakinn dim in ah Topa maipha a zong a tate Topa in hong guaksuaksak lo ding a, i pai lam le i ciah lamte kibang het lo in ah Topa hoihna khat teitei tawh Topa in inn lam hong zuansak ding hi. Tu laitak pen mete thuthang i theihsa ahi mete, bang thuthang om hiam cih leh rapture tung ding cih bekbek kigen mete. Phone en leng rapture tung ding cih kigen e. Rapture tung ding cih kigen in ah ka ngaihsut ciangin ah tua rapture tung ding cih a gen khat bangin ah tu kha hi lai ve, 23 le 24. Rapture tung dingin tua pen bang hun a tung ding cih thei lo maw, thei lo in a hiang bangci tun ding hiam cih leh ama genna a maw, i khuate zing ding maw, in ah hih electric mei khempeuh pen mit ding, in ah phone-te zong kizang thei lo ding. Tua khit ciang hih mawtaw setvante zong mate kizang thei lo ding. In ah setvan limlimna khempeuh zingcip ding hi ci-in ah gen ahi ve. Tua pen piang kei inteh kici thei lo mate. Tuni in ah 23, 24, a man in ah rapture a tung hi zenzen leh tuni ei a dingin ah nipi tawpna i kikhop ni hong hi mawk ahi ve mate. Tua ahih manin ah tuni in ah a kikhawm mimal kim khat ciat Topa in i kikhopnate pen hong guaksuaksak ngiat lo ding hi. Den mah ciang i nuntakna bei leh zong ei a dinga rapture a tung hi ziau ta mate. In ah dena lasate khawng, chairman semte ahi zongin ah, Lai Siangtho sim thungente, rapture hong tung hi leh ei a dinga a nunung pen mate, Pasian i pahtawi ni hi zen a maw cih khat pen maw, ka lungsim ah tampi tak hong lawng kha ahih manin ah piang ding piang lo ding cih pen kigen thei lo mate. A hiang in ah i hihna bangbang tawh mate, Pasian maipha i zon. Tuni in zong ngap lo pipi, dam lo pipi mah in mate, biakinn hong zuan om kha ding hi hang. Tua khit ciang innkuan sung senpi lo, nupa kikal ahi zongin ah, tate tawh ahi zongin ah, kam kinialsa, kitawngsa in zong mate, lampi ah block am tam maw ci-in ah lau pipi in ah biakinn hong zuan zong om kha thei ding hi hang. Lau pipi in ah Topa maipha i zonnate pen Topa in hong guaksuaksak het lo ding a, Topa hoihna pen Topa in hong musak teitei ding hi cih maw, tua hong gen nuam ing. Tuni in ah i kikupkhop dingin ah kong teel Lai Siangtho ahih leh Lai Siangtho simna hong nei masa ning. Khangtangthu Masa a lian 13, a neu 14. Khangtangthu Masa a lian 13, a neu 14. Tua ahih ciangin Pasian thuciamna singkuang Obed Edom innkuan tawh kha thum sung om hi. Topa in Obed Edom innkuan le a neih khempeuh thupha a pia hi. Khatvei hong sim lai ning. Tua ahih ciangin Pasian in thuciamna singkuang Obed Edom innkuan tawh kha thum sung om hi. Topa in Obed Edom innkuan le a neih khempeuh thupha a pia hi. Khat hong sim lai ning. Galati a lian 3, a neu 13na. Galati a lian 3, a neu 13na. Lai Siangtho in sing tungah a kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi, na ci ahih manin, eite adingin Khrist in samsiatna a thuak manin, thukham zuihlahna hangin samsiatna panin eite a hong tankhia ahi hi. Khatvei hong sim lai ning. Lai Siangtho in sing tungah a kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi, na ci ahih manin, eite adingin Khrist in samsiatna a thuak manin, thukham zuihlahna hangin samsiatna panin eite a hong tankhia ahi hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat dingin ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Hih Lai Siangtho i sim ciangin ah kua nuntakna kimu thei hiam cih leh, Obed Edom i nuntakna kimu thei hi. Hih Obed Edom pen hih khangtangthu limlim ka sim ciangin pen i seihvuansa e, ken maw, no na ngaihsun kha uh tam bel thei lo maw. Ken seihvuansa in ah, a hianga pen khangtangthu limlim pen i sim ciangin ah min tam lo mahmah e. tua, tua, tua cih min bekbek hi deudeuh ahih ciangah i ciapteh nang zong haksa mate, i tel nang zong haksa. Tua kawmkal paninah nungkal sunginah i sia mate, David Sumte nupa inah Indianapolis ah tentan pia ahi ve. Tentan pia inah tua siamah niang inah subject khata hih ka theih nopnop mate, hih Obed Edom thu pen tentan a piakna ngai kha dih zen lai zang e. Ka ngaihkhak ciangah aw ka tel nopnop thu hih ahi zenna maw cinah ka lungsim tampi ong lawng kha inah tuni inah ama genna tungtawn ahi zonginah kei i seiuansa tungtawn panin mate, tuni inah pawlpi mite gei-ah ong sawn ming cinah tuni in ong teel ing. I thulu dinginah bang ong teel ka hiam cihleh Pasian ompihna hanginah nuntakna kilamdang hi. Ahih kei leh i khanggui kilaih hi cih maw? Tua i thulu dinginah ong teel ing. Hih tengah thuciamna singkuang a cih ciangin mate, Pasian ompihna a cihna hi. Khanglui lai hileh kum khatin khat vei ta mate, i mawh sutin kipai inah thukham singkuang, Pasian ompihna, i mawhnate kisut inah tua daninah kipai hi. Hih tengah i Lai Siangtho simna en leng tang kuana pan en leng bang kimu thei hiam cihleh i inn panin mate a kicianin a tel nuamten maw, tang kuana pan nana en suksuk leu cin. Hih tengah tang kuana a pen Kidon an cilna phual a tun uh teh ci mate. David inah pen hih thuciamna singkuang pen aman ong la ahi ve. Ong la inah ong lak ciangin pen i bawng tungah amau ong ten inah bawng ong puasak hi. Hih bawng pen Kidon an cilna phual gei a tun ciang muktu hi ci sese ahi ve maw? Tua a bawng pen maw? Muktu inah a muktut cianginah thukham singkuang a pua bawng, bawng tungah thukham singkuang kikoih ahih maninah tua thukham singkuang bawng pen kia dektak e maw? A kiat dektak cianginah tua laitakinah a hawl ci maw? Siampi Uzah inah aman i makaih mate, hawl inah hih siampi Uzah inah hih a kiat dektak ciangin e maw? Aman a kiat ding maninah aman a khut tawh len e, a khut tawh a let ciangin Pasian pen heh mahmah hi ci. Pasian in pen sih thukham singkuang pen khut tawh let khuan a piak loh maw? Khut tawh len thei lo ding ci a, a piak lo ahih manin hih Uzah in a letkhak cianginah Pasian heh ahih maninah Pasian in tua lai paninah vat lianinah hih Uzah pen amah pen ong si lian hi. Hih tengah ong sih cianginah David inah amah la heh mahmah tawh khit ciang la lau inah aman bang ngaihsun hiam cihleh, aw ken thukham singkuang deih a inn a ciahpih ding ci a lak sawm. Tun hih dana mi nuntakna zong si ahih leh kei ka deihna om nawn kei ei, ken deih nawn keng ei, hih thukham singkuang pen ciahpih nawn kei ning ei cinah tua i an cilna gei mate a inn buk neu khata a om ci mate, Obed Edom te inn sungah pen i a nasemte gei-ah hua inn ah va koih un cinah David inah sawl ziau e maw? Tua sawl ziau inah hih Obed Edom te inn ah ong kikoih hi. Hih a kikoih ciangah Obed Edom in pen kumpipa i koih hi mawk ahih ciangah aman nial thei lo mate, kumpite i nasep pen nial thei lo inah amah zong lamdangsa, lamdangsa a bang hanga kei inn ah ong koih ahi tam ci. Inah thukham singkuang ahi mawk cianginah hih thukham singkuang a kikoih a kipan mate kha thum sung ci. Hih Obed Edom te innkuan pen a nuntakna uh pen kilamdang inah mi i muhna mahmah ah zong kilamdang inah thupha tampi sang hi ci. Nidang hileh pen amau nupa zong thugen siamten a gen ciang bang ci hiam cihleh zong a kitawng thei zel nupate hi ci maw? Kamkhawng zong a kinial thei nupate hi ci. Ahiang amau innkuan sungah thukham singkuang Topa ompihna a om a kipan pen mate kitawng nawn lo inah innkuan nuam inah thupha sang inah leiba na leng mate a leibate uh kipia ahi zong inah leibate nei nuam nawn lo in mi muhna ah thupha tampi ong sang hi ci. Tua ahih manin tuni in mate ei mimal kim khat ciat zong ei innkuan ah mate thupha i ngah theih nading pen lampi a tuamtuam hi. Hih tengah Obed Edom te inn ah pen a taktaka pen amau inn ah thupha a tung ding hi het lo mate. Inn ah bawng pen ong muktu dihdih ahih ciangah a lamdangah amau tungah thupha ong tung hi. Tuni zong i inn sung thupha ong tun theih nadingin pen bang hangin mate i inn ah mate Pasian ompihna om a thupha ngah i hiam cin ngaihsun leng pen a tuamtuam hi ding hi. Pawlkhatte hileh i dam lohna tawh mate dam lo inah cina na inah tua teng tawh i Pasian phawkna a kinei cih dan khawng ahi zongin mate, senpi lohna tuamtuam tawh Pasian i muhna tampi tak om ding hi. Hih tengah pen Obed Edom te pen mate, amau zong kilamen het lo hi mah ta se leh kha thum sung bekbek a om sunginah Topa inah thupha pia hi. Lai Siangtho thakah pen thukham singkuang a cih cianginah bang tawh na gente hiam cih leh Jesu tawh na gente hi. Hih tengah pen nidang khawngin ci leng mate, hih i nu i pate khang khawngah pawlkhatte in pen ko pen samsiatna a ngah namte hi ung cinah a thanem ngiat pen mi tampi tak om hi. Tuni inah hih Obed Edom te innkuan tungtawninah hihte pen mate a om nawn lo hi cinah ken ong gen nuam hing. Inah pawlkhatte'n pen mate pil mah lo dia, amau a nu a pa mipil nam hi ven, hau mah lo dia, a nu le a pa mihau nam hi ven khawng kici kisai lo hi maw. Inah i nu i pa pil kenteh, a hiang a tate khangah a pil mahmah zong om hi. Ko ka sangkah lai vua bang lamdang ka sak mahmah, ka sangkahpihte khat uh bang mate, a nu a pa pil vet lo ahi ve. Pil loin tua ciang amau zong ei dan mah a zawng maw, bangmah nei lo, holkhawng khulna sem, sang zong a kah lo. A hiang a ta ciangah pil cih taka pil e. Sangkah ciangah a khatna, nihna, thumna la to ngekngek e maw, lai zong simkhol kei ve aw. Lai zong simkhol lo, hih Kawl lai khawng bang siamahten uacia khawng bang mate, amau kam tawh gen ziau khawng pen kidong kik le thei ziau lele maw. A khuak hoih cih taka hoih, pil cih taka pil. Tan 7 lai bang, tan 8te pen tenchia tuat inah, a tenchia amah pen tan 7 hi pan maw. A tua pen thei lo uh, a siamah nunah tua a pil, ka sangkahpih uh a pil pen ong sam ziau e, a genkhol hi lo maw. Ong sam ziau inah a tan 8te i tenchia pen tuatsak inah, a tuat ciangah tua inah a phi ngah ziau e maw. Cih dan inah tuni in bang gen nuam ka hiam cih leh, i nu i pa khangah mate samsiatna pen en a tawntunga a ngah hi lo hi hang. A kiluahsuk hi lo hi hang. Inah i nu i pa zong pil kei kha mah inteh, a hiang ei khang panin mate, Pasian ompihna om inah, Jesu tawh nungta peuh leng ei khang paninah mipilpi suak ding hi hang. Tua khit ciang mihaupi suak ding hi hang. Inah tua khit ciang hih i nu i pa pen mate pil kenteh, zawng inteh, a hiang ei khang panin mate ei pen mihaupi Pasian inah ong piangsak dinga, i sumbawl paibawlna ah Topan ong ompih ding hi. Hih tengah Obed Edom te innkuan bek en leng zong mate, amau kha thum sung bekbek inah Pasian ompihna hih thukham singkuang a kepna uh hangin a nuntakna uh kilamdang inah Pasian in thupha pia hi. I Lai Siangtho simna ah mate, Galati a lian 3 a neu 13na ah bang ci hiam cih leh, singkhuam tungah mate Pasian inah i mawhna khempeuh ci mate, samsiatna khempeuh, a hoih lona khempeuh ong zawhsak khin zo hi ci ahih maninah, nidanga mate a hoih lonate pen a cingcing dingte hi nawn lo hanga, i nuntakna mate tua kipan a kikhel inah a kilamdang dingte hi hang cih zong ong gen nuam ing. Min bel nang ta nei lo hi ve cin khawng zong bel ong ci bel om sam in cinah, tun ta nei pawlkhatte bang e maw, i tate tungah mate khauvom khawng ahi zongin mate, aih kei leh a sam metsak cih khawng ahi zonga mate, a tuamtuam kihi ahi ve. Tua pen khanglui ngeina hi zen ahi ve maw. Ei thei kei in hih kei leng bangmah a ci hi tuan vet lo ahi ve i tate mate. Bangmah a thei loten a seh ahi tuan kei lohpi mate. Inah pawlkhatten bang lakha leng, lakha leng ka tate uh ihmu lo kapkap ci pongmawk inah a thuahsak kik bang om liang e maw. Inah i tate pen a kah hun om mah lo dia mate, en tua pen la lo mahmah ih cia mate, khanglui ngeinate la lo mahmah ih cia, tua hanga i ta zong a kah cianga a kap mawkmawk pen en a khau i lak khaksak man hinte cinah en kingawh inah kihih kik mate. Tu inah Pasian pen i innkuan sungah mate ong om hi peuh leh hih khanglui ngeina mate, a hoih lonate pen ong kisai nawn vet lo dinga, Pasian inah ong ompih ngiat ding hi. Hih i Lai Siangtho sung ngiat ah zong mate, Topa Jesu in mate singkhuam tungah mate i mawhnate, samsiatnate, thukham siatna khempeuh pen aman ong zo siang hi ci ahih maninah, ei thu um mite mate khanglui ngeinate a um um ding hi lo inah Pasian sungah a nungta ding hi hang cih zong ong gen nuam ing. Tua khit ciang Paulu i nuntakna en leng zong mate, Paulu pen a pianthak ma a pen mipihten pen lau cihtakin lau ahi ve. Amah pen zong gilo mahmah in min muhdah cihtaka a muhdah ahi ve. Ahiang amah ong pianthak taktak tak ciang maw, Jerusalem gambup in ah it cihtakin it in ah, i mi khempeuh in it hong it hi. Tua bek hi lo in ah Zekhe i nuntakna zong i theihtheihsa mate, a pianthak ma in ah mite neihsa laksak ei, huaiham ei mate, ama angsung ding bek thei ei. Ahi hang hong pianthak tak ciang, Pasian hong theih a, Jesu hong neih tak ciangin ah, aman hih huaihamnate hong nei nawn lo in ah, mite tungah itnate hong nei in ah, hong citak ahih manin ah mite in ah itna hong nei hi. Tuni in bang gen nuam ka hiam cih leh, i thu upna, i pianthakna, Jesu i neihnate mite adinga mate gah i gahkhiat ngiat ding mate, mite in hong muh ciangin ah, aw, phattuamna tampi hong nei a mate, i thu upnate pen i mite adinga thupha i hih ngiat ding, gah i gahkhiat ngiat ding, i kampau i mukpau a kipan mate, i gamtat zia a kipan in ah, eite zong thu um mite i hihnate pen maw, i kilatsak mahmah ding thupi hi. Tun i thugen siamte khawng in ah a gen ciang bang ci hiam cih leh, i thu khawng gengen in ah piangthak mahmah in, ahi hang innkuan sung khawngah baih vet lo cih khawng mate kigen thei mate. In ah innkuan sungah zong baih ding maw, tua khit ciang mite adinga zong thupha hi ngiat ding, i thu upna, i pianthakna, Pasian i phawknate zong mi tampi adingin ah thupha i hih dingin pen hanciam ding hi hang cih zong hong gen nuam ing. Hih tengah Obed Edom pen kha thum sungin mate, aman thupha a san ciangin ah mite in lamdang sa lua ahih manin ah, mite muhna ngiat ah zong thupha a san ciangin ah mi in lamdang sa lua ahih manin ah, kumpipa gei-ah mate, David gei-ah amau hong gen in bang gen hiam cih leh, kumpipa aw, i nang Obed Edom gei-ah thukham singkuang na koih pen kha thum sung hi. Amau innkuan in thupha sang hi. Amau nopsa mahmah hi. Tua na koih sungin na koih loh tawh maw kibang lo in ah, a innkuan un thupha sang lua hi, a cih ciangin ah kumpipan zong bang ci hiam cih leh, aw hi mawk maw, tua bang ahih leh ken hih thukham singkuang la kik ning ei ci e. In ah David in zong i hazatna lungsim nei veve hi ding maw. Mi in thupha a san ciangah aman zong sang nuam hi ding e. Tua Tua bang ahih leh ken zong la kik ning ei ci-in ah, aman hong la kik dingin ah, a nasemte sawl in ah hong la kiksak. Hong lak kik ciangin ah pen hih i Obed Edom in pen a phal loh hanga pen kumpipa hi maw, ka hih ciang mate, kumpipa lak khat pen aman kham thei lo. Hih thukham singkuang a omna hanga a innkuan sung uh a kilamdanna, a thupha sanna aman tel lua ahih manin ah, bangbang ahi zongin ah a zi a ta gei-ah maw, hih thukham singkuang a paipaina ah ken va zui ding hing ci-in ah, a zi a ta gei-ah i gen in ah, aman hih thukham singkuang a kilakna aman hong zui hi. Hih tengah thukham singkuang a kilak in ci, hih Obed Edom in pen ta giat nei hi ci. Hih a ta giat le a zi a ta pen nusia in ah, aman thukham singkuang zui in ah amah hong pai hi ci. Hih kumpipan pen mate a kikoih nang inn hong lam ta maw, a kikoih nang inn hong lam in ah, hong lam ciangin ah kumpipan bang ci hiam cih leh, hih pen naupang a thei lo mawkmawk in ah sukha leh, tua khit ciang amau a dinga zong lauhuai ding, tua khit ciang ganhing khawng in mate thei lo ding in ah, hih thukham singkuang pen hih kha leh lauhuai ding ahih ciangin ah, hih pen a cing ding kisam hi a cih ciangin ah, tua a zak lian ciangin ah Obed Edom in bang ci hiam cih leh, ken cing ding hing, kei a cing dingin hong seh un ci-in ah amah kipia lian pah maw. A kipiak ciangin ah kumpipan bang ci hiam cih leh, nang sem zo ding na hiam, i mi thungen khawng hong pai nuam leh maw, zingsang nang i inn i kong na hon kul ding hi, tawh na hon kul ding hi, inn a kim a pam nang na hah kul ding hi, na sep kul ding hi, sem zo ding na hiam, sem i a cih ciangin ah aman pen ken sem zo ding hing, ken sem ding hing a cih ciangin ah, hih Obed Edom pen amah a huang cinga kikoih ta maw. A huang cinga kikoih in ah, hih a huang a cin khit ciangin ah a sunga mate Obed Edom in ah hih thukham singkuang a kikoihna inn sung pen, tua sungah pen i bang ci hiam cih leh Pasian kiphat mate, Pasian kipahtawi. Hih ka ngaihsut ciangin ah hih i worship lasak dan a mate, worship khawng kimakai in ah i biakpiakna kinei, Pasian kiphat pahtawi in ah, tua lai panin ah guitar a tum ding pen mate kisam in ah, tua khit ciang a un a zui ding pen kisam hi ci a Lai Siangtho ah simsuk leng. Hih tengah 15, 21na ah na sim leu cin maw, tua tengah kimu thei. Kisam in ah, a kisap ciangin ah Obed Edom mah in bang ci hiam cih leh, aw ken i guitar ken tum ding hing, ken i a un ken zui thei hing, ken a un zui ding hing ci. Nang hih thei ding na hiam ci, hanciam ding hing, hih ding hing ci. Hih pen bang hanga hih zahtaka hanciam hiam cih leh themvei kha thum sung bekbek pen a inn ah a om a thupha a san pen amah lungdam luai cianga mete hih thukham singkuang tawh amah pen a kizom nuam den na hi e maw. In tuni in ah bang gen nuam ka hiam cih leh biakinn sungah zong mete mun i phiatna, worship ah zong makai siam kei mah hang maw. Makai thei kei hang, a hiang guitar i tum bekna, i hih theih khat peuhpeuh i hihna, biakinn ah a kitangsam khat, a sia khatna i puahna, hih i sepnate in ah Pasian in ah hong guaksuaksak lo hi. Hih tengah Obed Edom in zong a zi a ta makaih man kei mete, amah i biakinn ah a buaicip hi. A hiang Pasian in ah a zi a ta nan na makaihsak hi. In ah ei i pilna siamna tawh makaih ding hi leng makaih zo lo ding hi. Hih biakinn khawnga mete i ka ngaihsut cianga pen en biakinn cing i cihte khawng, dolman i cihte khawng pen nidang banga pen ko bang ko inn lam khawngah kum sima a kiteel den ahi ve. Kum sima kiteel denin a kiteel sim pen nih le thum bang om denin tua lak pana pen a kiteel den ahi ve. Ka ngaihsut cianga pen ei i ngaihsutna mawkmawk hileh hih mi i sep nop loh mete, mi i ut loh teng a sem ding zong sem nuam si e cih khat kingaihsun mete. A hiang amau pen i biakinn a dinga na a sepna thaman un a mawkna a hih loh lam pen amau na tel lua mete. Khasum a san loh hanga Pasian a dinga na kipiakhia nuam lua na hi zen ahi ve. In ah ko bang ci leng i inn lamah ka pawlpi uh bang hileh pawlpi lian ahih cianga Sani ni bang sun lang bang pen biakinn cingten biakinn a phiat uh pen sun lang bang bel a phiat zo uh ahi ve maw. In ah biakinn gol ahih cianga biakinn phiat tawh khit ciang, phiat khit cianga leivui ahih cianga tutna teng nul cih khawng tawh khit ciang kha sima pen i meeting neng bang neng om ahih ciang niangtui bawl bang hi in ah kei bang i ka ni khat bang mete biakinn cinga amah om ngei e, om ngei ahih ciang ken zong huh ngei. Phalbi zingsang bang hileh zingsang 4 le lang nai 5 banga tho thalthal in ah biakinn hong cih dan maw. Tua ciang mi biakinn pai ahih cianga mi pai ma a biakinn hong khol cih dan khawng mete tua dan a tuamtuam i sep tam mahmah. In ah hih danin ngaihsun leng mete a gim a tawl tawh kibang napi in maw. Nidanga biakinn cinga a om limlimte tun no zong na ngaihsun leucin amau sep lai-in haksa sa mah unte, a hiang tun ka et ciang maw, a tu a ta, a suan a khak khanga pen maw mi nuai-ah om het lo uh hi ei. Thupha sang uh hi ei. Nidanga biakinn cinga a om kum nih kum thum a omte zong tun ka hi ci et ciang mete. In ah a tate gamdang khawng tung, a tute gamdang khawng tung in ah mi nuai-ah om het lo in ah thupha sang. Hih pen a nu a pa i nasep mete Pasian a dinga a kipiaknate pen i Pasian in ah thupha pia hi. Amau zong Pasian it in ah Pasian hoihna amau zong a na mukha ahi ve maw cih pen hih Lai Siangtho ka sim ciangin maw tampi kei hong hilh in maw tampi kei hong theisak ahih manin ah tuni in ah hong hawmsawn hing. Hih tengah Obed Edom pen amah pen guitar tum sen hi ta mete. Tuni in bang gen nuam ka hiam cih leh hiah Asia i septe khawng zong mete ei pilna siamna om kei, a hiang hih i sepna in ah i innkuan sungah Pasian in ah na daupai lawhcinnate hong pia ding hi. In ah computer i sepnate ahi zongin ah ei pilna siamna om kei. In la khawng i saknate zong mete ei i hih theihna sunsun tawh Pasian a dinga i kipiaknate in mete Pasian in ah hong man neisak in ah tun ah hih tengah Obed Edom in bang a zi a ta vak man kei mete, pantah man kei, a hiang Pasian in na pattahsak hi. Tu laitakin ah siate ahi zongin ah upa makai panmun len tuamtuamte Pasian a dinga i kipiakna, i pusuahnate i innkuan sung vai hawm man kei mah ni mete, a hiang Pasian in i innkuan sung vai hong hawmsak ding hi cih zong maw. Tua hong gen nuam ing. Nupite bang mete i ka hi ci ngaihsut ciangin ah lawmbawm khawng i kaihkhop ciangin ah i tate mah tawh kizui liailiai in ah kilen liailiai in ah i paina pen i inn ma i sep ding tam mahmah hi. I pasalte an i huansak ding, i puansawp dingte tam mahmah hi. Tansinyi i sep ding tam mahmah hi. A hiang tuate nusia in mete Pasian a dinga i kipiakna, Pasian a dinga ma i pannate pen guaksuak het loin mete Pasian in ah i kitangsapna bangbang in ah Pasian in ah thupha hong pia veve hi cih zong hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah i 38na ah en suk leng bang kimu lai hiam cih leh hih teng panin mete hih thukham singkuang pen a cing ngiat ding pen hong kisam taktak ta e maw. a huang panin ah a inn, a inn pan ah a thukham singkuang a cing ngiat ding hong kisam in ah, hong kisap ciangin ah hih Obed Edom in ah ken cing ning ei a cih lian ciangin ah kumpipa in bang ci hiam cih leh Obed Edom pen thupi sa lo khin mate, ama nasepnate pen e thupi sa lo khin, citak sa lo khin ahih manin ah zong teel nawn lo in ah amah pen tavuan ap in ah amah bek hi lo in ah a beh a phungte na leng zong mate, a Lai Siangtho sungah a beh a phung 68 bang ci e maw, tuate na leng zong tavuan pia hi ci. Tua bek hi lo in ah sum kem na leng a om in ah biakinn sunga van manpha mate kham le ngunte pen ama thu a pen maw na khempeuh a kizek dong in ah aman thu nei a hong om hi. Hih tengah ngaihsun leng pen hih Obed Edom pen mate a gen uh ciangah amah pen Gath mi ci in ah, Gath mi a cih ciangin ah Goliath i khuapihte hi ci ahi ve. Gath a cih ciangin ah salte a cihna hi ci. Hih salte khat in pen hih banga thukham singkuang tavuan nei ding pen mate hih ci ngaihsut leng pen kilamen vet lo mate, Lai Siangtho sungah Levi mite bek kici mate. Hih tengah Obed Edom hi leh pen Levi mi hi vet lo ahi ve. Ahi hang aman mate Pasian a zahtakna hangin ah hih bangin mate aman tavuan nei in ah Pasian a upna hangin ah a beh a phung a suan a khakna leng zong mate Pasian mai-ah hong tunpih hi. Tuni in bang gen nuam ka hiam cih leh i thu i upnate mate Pasian i theihna, Pasian i muannate ei bekin a muang hi loin mate i sanggam, i u i nau, i beh i phungte Pasian angah mate a tunpih zo, hih Obed Edom bangin ah a tunpih zo i suah ngiat ding cih tua a kigen nuam hi hang. Hih tengah Obed Edom in pen ta giat a neih pen hih a ta a giat a neih lak panin ah a ta teng khempeuh pen mi mawkmawk kuamah om lo hi ci. Aman a pantah man hi vet lo ahi ve mate, amah biakinn ah a buai cip, a zi a ta bek tawh a om ahi ve. Ahi hang Pasian in na pattahsak in ah a tate pen mi mawkmawk om lo in ah ulian zalian vive in om in ah Pasian thupha sang in ah om uh hi ci-in maw hih tengah na kigen hi. Tua ahih manin ah tuni in mate hih Obed Edom i nuntakna tungtawn in ah pawlpi mimal kim khat ciat in mate i vekin ah tha i lak ngiat ding pen hong gen nuam ing. Hih tengah a tomin mate gen suk kik leng in ah a khatna ah bang Obed Edom nuntakna bang kimu thei hiam cih leh kha thum sung a inn ah mate thukham singkuang om in ah thupha sang mahmah hi aman. Topa hoihna tampi mu hi. Tua khit ciang a nihna ah mate amah biakinn kong cing ding in ah Jerusalem khua ah pai in ah a zi a tate manawh in ah biakinn tawh kinai theihtheih nang mate biakinn sungah nasep bang a om tam, na khat peuhpeuh kei sep ding bang a om tam ci-in ah aman a kinai theihtheih nang in ah aman hong hanciam hi. Tua khit ciang thumna ah aman pen mate worship hong makaih mate. Worship cih ciang hih guitar tum ahi zongin ah ama hih theihna nengneng pen aman hong makaih in ah amah hong inntek hi. Hih tengah pen bang gen nuam ka hiam cih leh a pil a siamte mate bek Pasian in a zang hi kei ei. Pasian a dingin a kipia hi ngiatte mate Pasian in a zang hi cih zong gen nuam ing. Tu laitakin pen hih ei pawlpi sungah zong mate la siam tampi tak zong om ding hi hang. Music tum, guitar tum siam tampi tak om zong om ding hi hang. Ahi hang kipia kei leng mate ei pen Pasian in hong zang lo ding. I siam, i hih theihna sunsun ah i kipiakkhiatnate pen Pasian in hong zang hi. Den in ah chairman pan ci mate kei bel la sa dan a, la siam dan a minthang lo mate. La pen sa thei vet lo takpi e. La pen sa thei vet lo takpi in ah nidang inn lam khawng hi leh pen choir khawng sin den e maw, la khawng sin den. Choir bang ka sin uh ciang a pen ka gei a pen tua Sua sister te e, Siama Haupi bang ka gei ang tu kha leh kei bang la siam kisa e maw. Hi na, amah a aw ngaih luai ciang a e, ka gei a la siam khat tu leh kei zong la siam kisa ahi hang om kei leh la sa thei lo e. Tua ciang ka gei a L2 khat in zui leh kei zong L2 zui cih dan e. Hi na, kei ken la sa thei vet lo, ka sanggamte ciang pen amau a la siam hi lo in ah mi thum mi li la sa khawng amau dingding e, sa thei mah ve aw. Kei bang ka sakpih peuhpeuhte i aw zui pah pan tua khit ciang la zong ngah thei ngiat lo e maw, la lot ngah thei ngiat lo in ah kei zong tawlkhat bang ka lung a kia man lua e. Pasian a ding a ka kipiak ciang bang ka mangngilh theih vet lo khat. Inn lam ah gospel pai e, gospel pai in ah ka siapa uh pen i Lamzangte sia Tuang maw, Isaiah Tuang ka ci uh, tua in hong makaih e. Tua Sia Tuang in pen amah a thudik mahmah, lungduai mahmah hi in ah, zong ong khem zo maw, ong phatphat hi ding. Solo khat ong sasak zo e, tua pen bang khua hiam cih leh i Pangsak a le khat hi ve aw, tua tengah solo khat sa e, tua pen ka suah ka khan solo ka sak tua bek hi, tu dong ka ngaihsut kikkik ciang ka maizum e maw. Ka maizum lua e, bangci sak kai tam cih khawng e, ngaihsut in ka maizum lua, solo bang sa ngei vet lo. In ah biakinn ah ka kipiak ding ciangah zong ngaihsun in, tun i siate la la siam thei mahmah, i siamahte la la siam thei mahmah, ken la la sa thei lo. Mi a siamahte hi leh worship khawng makaih ziahziah e maw. Kei ka hih theih khat zong om lo e, tua in ka tha ong nemsak lua e maw. Ka tha ong nemsak lua in ah, Topa, kei ka hih theih om lo ci thu ngen, tua khit ciangin ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh, tua dan khawng a gengen in ah, tua khit ciangah sia khat ong pai e, sia khat gei ah, kei bel sia ka hih hang ka kimanna om kei ve aw, la la sa thei lo, bangmah hih la hih thei lo ka cih leh, mawkmawkte siamah aw, na vekun guitar man in ah pulpit tung ding ngeingai leu cin, a bang cih mawk ding, Pasian in ah talent tuamtuam ong piak hi, ong pia hi, thanem lo ding hi teh ong ci e maw. Tua ong cih ciangah, tua tha ong piak ciangah, aw hi mah ahi ve maw ci in ah, kei i sep theih pen thungetna ahi zongin mate, thugen ahi zongin, tua pen kei i sep theih hi mawk ve e maw, Topa tua a ong zangin la la sa thei lo ka hih ciangah ci kei, tua tawh ki-ap maw. Ki-ap in ah a tungah zong la sa nuam lua e, kei zong ka tha bel nem man maw. Ahi hang Topa in ah la i sak theih loh hang a pil a siamte a teel ding hi leh mate, ei khawng ong teel peuhmah lo ding mate. Ahi hang i theihna sunsun tawh Topa in ong zang ahih manin ah, i dena mate, i hih talent mate, hih i music lamah pen i pil i siamna hanga Pasian in ong zang hi lo a, i kipiakkhiatna hanga mate Pasian in ong zang hi cih zong a gen nuam hi. Tua khit ciang ngana ah mate, lina ah pen amah pen thukham singkuang a cing ngiat a mate Pasian in koih. Tua khit ciang ngana ah pen amah bek hi loin mate a beh a phung na leng zong mate tunpih ngiat in ah Pasian sungah nopsa hi. Tua ahih manin ah tuni in ah bang gen nuam ka hiam cih leh hih Obed Edom nuntakna tungtawnin mate i khangah pen salte zong hi kha mah ni, thupha sang lote zong hi kha mah ni, i nu i pa zu nene a kitawngtawng mi khat zong hi kha mah ni, bangmah a nei lo leiba thangba tawh a kidim khat zong hi kha mah ni. Ahi hang i inn sungah mate Pasian ompihna hong om in ah, Jesu hong om peuh leh i nuntakna hong kilamdang ding a, i khanggui hong kikhel ding a, i natnate khawng mate tun pawlkhat in pen ko pen cancer natna a nei nam hi ung khong ci-in ah a la la khong om mawk ahi ve mate. Tua khit ciang zunkhum sikhum a nei nam hi ung ci-in ah kilala mawk ahi ve. Hihte pen i Lai Siangtho simna ah, den ah i Lai Siangtho simna ah bang ci hiam, Galati 3:13 ah mate, Topa Jesu in singlamteh tungah mate a hoih lo na khempeuh hong zawhsak khinta ahih manin ah, hih a hoih lo nate mate, khanglui lai nate hi zongin ah lala nawn lo in ah, tuni a kipan Topa i inn sungah hong om in ah, Jesu i inn sungah om peuh leh i nuntakna kilamdang ding a, i khanggui kilamdang ding hi ci-in ah Obed Edom nuntakna tungtawnin ah tuni in a tomin maw, tua teng a kigen hi ni in ah, a hoih sunsun om leh Topa minthanna hi ngiat ta hen. In ah i tawpna la dingin maw, tu laitakin ah ka deih mahmah ahi maw, i la, i Ka Um Hi cih mate, tua la i vekin sa ni in, tua khit ciang siapa mah in mate lungdam koh thungetna hong neihsak leh. Topa'n hong sem ding lamen a bei hun ciang, i ngaihsutna'n a ban zo kei phial zong, Topa'n hong sem ding lampi a om lo ciang, lampi thak Topa'n bawl tawm thei hi. Khatvei lai. Topa'n hong sem ding lamen a bei hun ciang, i ngaihsutna'n a ban zo kei phial zong, Topa'n hong sem ding Lampi a om lo ciang, lampi thak Topan bawl tawm thei hi. Ka um hi, Topan sem thei hi. Tampi sem khin hi, hong sem lai ding hi. Ka um hi, ka Topan sem thei hi. Na lamdang sem den hi, kei tung hong sem hi. Tu-in ka mu hi. Oh, oh, tuni-in ka um hi. Topan hong sem ding. Topan hong sem ding. Lametna bei hun ciang, i ngaihsutna'n a phan zo kei phial zong, Topan hong sem ding. Lampi a om lo ciang, lampi thak Topan bawl tawm thei hi. Ka um hi, Topan sem thei hi. Sem khin hi, hong sem lai ding hi. Ka um hi, ka Topan sem thei hi. Na lamdang sem den hi, kei tung hong sem hi. Tu-in ka um hi. Oh, oh, tuni-in ka um hi. Om nai lote, a om nai lote omsak, a piang nai lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Khatvei lai, om nai lote, a om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Om nai lote, a om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Ka um hi, Topan sem thei hi. Tampi sem khin hi, hong sem lai ding hi. Ka um hi, ka Topan sem thei hi. Hong sem khin hi, hong sem, hong sem ding. Tuni-in ka um hi. Oh, oh, tuni-in ka um hi. Tuni-in ah Topa ompihna thukham singkuang pen Israel mite khua sungah a tun ciangin ah gal zo hi ci-in ah thei hi hang. Tua mah bangin ah David in ah tua thukham singkuang pen deih cihtakin ah deih in ah, it cihtakin it a, bang hang hiam cih leh thukham singkuang a om ah leh galte zo in gualzawhnate om hi cih thei ahih manin ah tua thukham singkuang pen deih cihtakin hong deih a, ama kiang a tuntun theih nading hong vaihawm hi. Tua mah bangin tuni-in ah thukham singkuang i a khiatna in ah Topa ompihna hi a, Topa in hong ompih peuh leh hih haksatnate panin ah kigualzo ding a, Topa in hong ompih peuh leh leiba thangbate panin ah kigualzo ding a, Topa in hong ompih peuh leh guallelhna pan gualzawhna ngah ding ci-in ah tuni-in ah i zak thute om mah bangin Topa a kitangsap pen in ah Topa ompihna hi. Halleluiah. Topa in hong ompih peuh leh maw, tu laitakin haksatna na sak mahmah thute Topa mah in ama i ompihna tha tawh hong kantanpih ding hi. Amen. Tua ahih ciangin ah Topa ompihna mah lunggulh penin nei ding a, Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo. Na vangliatna tawh kidim. A pat pan phat ni maw? Nisim ka lunggulh pen, nisim ka lunggulh pen in Topa nong ompihna hi. A dang na khempeuh sangin kong deih zaw hi. Ka nunna na khut sung om hi. Topa kei hong ompihna in ngun le kham manpha sangin manpha zaw hi. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo. Na vangliatna tawh kidim gualzawhna, tawldamna, nopsaknate a tawntung kicinna, a tawntung kicinna. Gualzawhna, tawldamna, nopsaknate a tawntung kicinna, a tawntung kicinna. Gualzawhna, gualzawhna, tawldamna, nopsaknate a tawntung kicinna, a tawntung kicinna. Ye Topa, Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing a piang thei lo om kei, a piang thei lo om kei. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah kicing lungkhamna om nawn lo. Na vangliatna tawh kidim. I vekin a Topa mai-ah kiko in a thu ngen dih hiang. Topa aw nong ompihna kitangsam ing ci-in ah, aw Topa mai-ah kiko in a thu ngenna nei khawm ni ei. Halleluiah. A kitangsap penpen Topa ompihna hi. O rama shere le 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 le. O ra la ra la ra la la. De de le le de le. Oh, yeah, yeah. Nang ompihna in a Topa ka gualzawhna uh hi ei Topa. Nang ompihna in a Topa ka mavanna uh ka daupaina uh hi. Nang ompihna in a cihtheih nopsakna hi Topa. Oh, nang ompihna kisam ung. Nang kong deih uh hi Topa. Halleluiah. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, la, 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 la. Halleluiah, kong biak uh Topa. Tuni-in ah ka zak uh na kammalte om mah bangin ah Topa, ka innkuan sung uah, ka mimal nuntaknate sungah nangmah ompihna ngah le ung Topa, haksatna teng tuisuak dinga Topa. Oh, lametbeihna panin Topa lametnate om kik dingin ah, ahih manin Topa Pasian, nisimin a kitangsap penin ah Topa aw nong ompihna ahi lam Topa tel ngiatin, nangmah nong ompih ding mah Topa lunggulh ngaungau a Topa nangma sungah Topa, oh Topa Pasian, Nangmah sung mah Topa lunggulh dangtakna thakte Topa mimal kim pia lai ta in. Tua bek tham lo in ah Topa nangmah ding kipiakkhiatnate Topa, aw mawksuak lo in ah Topa thupha om ahihnate zong Topa ka za uh hi. Aw mimal kim in ken hih thei keng, ken bawl thei keng ci lo in, ka hih theihna bangbang tawh Topa thungetna tawh ahi zong Topa nangmah ding in ah a kipiakhia zo kim ding zong mimal kim thupha hong pia lai in. Tuni Topa biakpiaknate a kipat panin ah Topa a tawp dong nong zawhpihnate hang na tungah lungdam ngiat ung ei. Hong kikhawm mimal kim tungah Topa lungnopna le Topa, aw lungdaihnate Topa sa nangmah ompihna thak tawh Topa inn lam a zuan kim ding thupha hong pia ngiat ta in. Nisim in ah Topa nangman na tate hong makaih den in. Maikal ah Topa cidam in ah Topa hong kimu kiksak in. Nong zawhpihnate hangin ah lungdam ko in ah Topa Jesu min khat bek suang in ah na khut sung ap in ah thu kong ngen kong biak Topa Pasian aw. Amen. Kikhawm mimal kim Topa in thupha hong pia hen. Na kilen ziahziah vo guai.